Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Агния Мордовская тоҕуһун сааһын туолбутунан анал бэлиэ тутта. Бу күннэргэ Кытыл Дьураа нэһилиэгиттэн төрүттээх учууталлар учууталларын Агния Львовнаны улуус дьаһалтата, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ, чугас дьоно-сэргэтэ ытык сааһынан эҕэрдэлээтилэр. Үөрүүлээх түгэн туһунан Саргылаана Ильина. Агния Львовна Мордовская 1925 сыллаахха олунньу 18 күнүгэр Саха сирин Арҕаа Хаҥалаһын улууһун Кытыл Дьура дэриэбинэтигэр элбэх оҕолоох дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ. Сэрии бириэмэтигэр холкуоска үлэлээн, аччык аҥардаах да буоллар үчүгэй үлэһит этэ, кыайыыны тэҥҥэ уһансыбыта. 90 сааһын туолан, аны сүүһүгэр диэри олорор санаалаах үчүгэй олоҕу олордум диир. Олордум диибин, оттон дьоллоохпун да диэхпин сөп. Оҕолорум иһин бары үлэһиттэр үөрэннилэр, үлэлииллэр. Оҕолоохтор, игиннээхтэр. Онон киһиэхэ туох наада буоларын барытын биллим диэхпин сөп. 90 саастарын туолбут дьоҥҥо Ытык саас диэн бэлиэни 2013 сылтан туттарар буолбуттара. Маннык бэлиэ Агния Львовнаҕа сүрбэ тохсус киһиннэн туттарылынна. Түөрт оҕону улаатыннартаан, үөрэхтээх, үлэһит дьон оҥортоон сиэннэнэр, хос сиэннэнэр дьолу биллэ. Оҕолоро бары үрдүк үөрэхтээхтэр, биир уола учуонай, Покровскайга олорор кыыһа Людмила Денисовна өр сылларга улуус хаһыатын кылаабынай редакторынан үлэлээбитэ. Үйэтин тухары Кытыл Дьур оскуолатыгар үлэлээбитэ, биэһэнчэ сыл үлэлээтэ. Кини төрүкү үчүгэй соҕус доруобуйалаах диибин, олоххо интэриэстээх, мэлдьи хамсыы сылдьыбыт киһи, иһирдьэ-таһырдьа сүөһү көрөн диэн, оҕуруот үүннэрэн диэн, от оттоон диэн, оҕо бөҕөтүн көрөн диэн. Оннуттан олох чөл олоҕу тутуһар киһи, олох буолан бу кэллэҕэ дии. Дьэ ити курдук уһун үйэлээх, дьоллоох олохтоох дьоннор биһиги кэккэбитигэр бааллара киһини үөрдэр, эдэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.